Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Толон дуннеысь финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез конгрессы ужаны кутскиз. Ужрадэ пыриськисьёслы пумитан кылын вазиськиз Россия азьмурт. Телеграммаын гожтэмын: быдэс Евразиын улӥсь финн-угор калыкъёс оглом цивилизациез азинтонэ трос кужымзэс понӥзы. Оскисько, ужрад улсын кылдэм малпанъёс но дэмланъёс улонэ пыӵалозы, азьланяз калыккуспо герӟетъёсты паськытатыны луонлык кылдытозы. Пӧртэм кунъёсысь улосчиослы ог-огзэс валаны но валче ӟеч ужъёс быдэстыны юрттозы. Ужрад ортче Финляндиысь Лахти карын. Финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥ дунневыл конгрессазы пӧртэм кунъёсысь но улосъёсысь 174 делегат пыриське, 350 адями наблюдатель чотын. Ижкарысь эм академилэн ректорез Николай Стрелков ужрадэ чаклась-эскерись инлыкен пыриське. Демография но миграция ужпумъёсъя группалэн одӥгез кивалтӥсез луэ. Улосчимы тазалыкез эскеронлы сӥзем тодос уженыз тодматоз. Озьы ик наблюдатель луыса мынэмын Алексей Загребин. Наукая Россия академилэн Урал ёзэтысьтыз история, кылъя но литературая удмурт институтлэн кивалтӥсез тужгес секыт луись ӧръя уже пыриське: граждан общество но тӧрлык. Со финн-угор калыкъёслэн мерлыко огазеяськонъёссылэн ужзылы сӥзем докладзэ лыдӟоз. Элькун тӧро Александр Соловьёв шаерамы улӥсьёсты аслаз ужан интыяз пумитаз. Калык пӧртэм юанъёсын лыктӥз. Кин ке коньдонэн юрттэт куре, мукетыз школа сярысь тунсыкъяське. Куинетӥез мултэс лэсьтӥськонэз уретыны куре. Завьял ёросысь Постол гуртын улӥсьёс Элькун тӧро доры туспуктэмъёсын ик лыктӥллям. Ӝожтӥськонзы школа юртсы пумысен, со куашкан калэ вуэмын. Тупатъяны кулэлыкез ӧвӧл ни, выль юрт кулэ. Тӧролэн верамезъя, али школа пуктонэз кутскыны коньдон ӧвӧл, но 2018-тӥ арын ужъёсты мытозы. Мукетъёсыз вазиськисьёс — Ижкарысь Бумаш микрорайонын улӥсьёс. Пумит султо одӥгаз азбарын супермаркет пуктонлы. Отын озьы но ньыль бадӟым вузкаронъёс интыяськемын ини. Вуоно арняе Александр Соловьёв градостроительный кенеш люкалоз. Та юан отын одно ик ӝутэмын луоз. Удмуртиын уж бергатӥсьёс понна МФЦ-ос кылдозы. Шаермы Россиысь 37 улосъёсын ӵош пыриське «Руси» проектэ. Со понна кулэ ужкагазъёсты юнматӥз элькун кивалтэт. Ньыляз МФЦ-осын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын но Можгалан нимысьтыз покчи но шоро-куспо бизнес понна услугаос сётон радъямын луоз. Трос ужъёсты быдэсъясь центръёс пыр предпринимательёс коньдонэн юрттэт, вузъёс басьтон но уж шедьтон-ӵектон сярысь ивортон-валэктон басьтозы. Таӵе уж покчи бизнеслы бадӟым предприятиосын кусыпъёс тупатыны юрттоз. Элькунысь предпринимательёслы МФЦ-ос усьтыны таяз арын федерал бюджетысь 800 миллион манет вуоз. Удмуртиысь 11 выпускникъёс ӟуч кылъя огъякун экзаменъёсын 100 балл люказы. Тазьы ивортэмын кун аттестациялэн йылпумъянъёсын сайтаз. Та экзаменэз ваньзэ-вылзэ 6710 адями сётӥз. Со ортчиз 30-тӥ куартолэзе. Кылем арын ӟуч кылъя ЕГЭ гожтэмъёс кӧнялы ке ӧжытгес вал. Озьы ке но 100 балл люкамъёс кык муртлы тросгес луизы. Нош куинез выпускникъёс экзамензэс сётыны ӧз быгатэ. Тодады вайто, ӟуч кылъя огъякун экзамен одно ик сётоноосыз пӧлын. Со котькуд вылӥ дышетсконниосы пырон понна кулэ. Ижкарын мудор суреданъя ӧнер сётӥсь нимысьтыз дышетсконни кылдыны быгатоз. Сое усьтон но пусъён понна кулэ луись кагазъёс дасямын. Нош юрт вуоно ӧнер сётӥсь дышетсконнилы быръемын ни. Мудор суреданлы дышетон Ижкарын азинтӥськыны кутскиз 2008-тӥ арысен. Соку Свято-Михайловской собор бордын усьтӥськиз «Ставрос» нимо школа. Кичӧлтӥсез но кивалтӥсез — тодмо суредась Василий Морозов. Арысь аре мудор суреданы мылкыд карисьёслэн но, соослэн ужзылы кулэяськисьёслэн но лыдзы будӥз. Туннэ школалы интыез ӟоскыт ини. Татын дышетском в основном византийское письмолы, да, отын кыӵе ке пособиос кулэ ӧвӧл, а вот ку ми академической ужъёс лэсьтыны кутским ке, дышетыны кутским ке, отын кулэ луозы тани натюрмортъёс пуктылыны, да, кыӵе ке даже фигураосты суреданы, складкаосты суреданы. Татын, конечно, милям интымы ӧвӧл. Али мудор суреданъя школае пӧртэм арлыдъем адямиос ветло. Нош ӧнер сётӥсь нимысьтыз дышетсконнилы пӧрмытыса, отчы укмыс классэз йылпумъям егитъёсты басьтыны чаклало. Али дышетон программаосты йылаз-пумаз вутто. Куарусёнысен нырысетӥ студентъёсты кутыны чаклало ни. Дышетсконнилы юрт но туж тупась шедиз. Ижкарысь Каковихинъёслэн вашкала корказы. Та корка пыре самой первой изысь лэсьтэм коркаос пӧлы Ижевскын, соин ик со памятник позднего классицизма нимаське со. Али со сое возе машиностроительный техникум, и договоръя, епархиен безвозмездного пользования договоръя со али выже епархилы. Синпелетъёс пӧлы пыртэм юртын интыез тырмыт. Сое епархилэн тодон-валанэз будэтонъя быдэс центрезлы пӧрмытыны малпало. Мудор суреданъя дышетсконни сяна, отчы арня нуналъёсы ужась школа, библиотека интыяськозы. Матысь дыре юртын тупатъян-выльдон ужъёс кутскыны кулэ. Светлана Пикулева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӧдьымамы кузёяське быдэс Удмуртиын. Соин валче трос вазиськисьёс луизы аллергологъёс доры. Ужзы йылӥз спасательёслэн. Нуналлы быдэ 10–12 пол потано луо кенжем топольмамыкез кысыны. Рос-прос азьланьтоз Светлана Добрякова. Берло арнязэ топольмамыксэ куштэ, туж небыт, шуныт со. Кылбурчиос та вакытысь чеберзэ, паймымонзэ пусъё, нош пожарно-спасательной подразделениосын ужасьёс понна кышкыт дыр. Та малпам ролик ӧвӧл, со зэмос учыр. Пиналъёс кенжыто топольмамыкез. Нош кенжез со капчиен но ӝог. Толон гинэ МЧС-ын ужасьёс ӝуась топольмамыкез кысыны 12 пол потазы. Озьы берло арнязэ котькуд нунал. Туж вазиськем потэ нырысь ик анай-атайёслы, малы ке шуоно тросгес но тылпу потон учыръёс луо нылпиос спичкаен шудэмен. Кыкетӥез тылпу потон учыр со кысымтэ тамак пумъёс котырысь. Соин вераны кулэ, предприятиосысь, организациосысь кивалтӥсьёс валэктон уж нуыны кулэ асьсэ ужасьёсын, медам тамак пумъёсыз куялы шуыса. Топольмамык сэрен шаерамы бадӟым тылпу потон учыръёс пусъемын ӧвӧл на, но со туж ӝог гомӟе. Соин ик бадӟым кышкытлык вань тыл пу, кенеръёс, улон юртъёс вылэ выжоз шуыса. Топольмамык пурӟон вакыт кема уг кыстӥськы, ог-кык арня, но МЧС-ын ужасьёс мамыкез кысыны потам сэрен мукет кышкыт учыре, бадӟым тылпуэн нюръяськонэ бере кыльыны быгатозы. Топольмамык сюлмаськытэ на мукетъёссэ, аллергиен курадӟисьёсты. Чапак та вакытэ кутско лыдон, кызон, синкылияськон но мукет шугъяськонъёс. Но солы топольгон тул янгыш ӧвӧл, шуо эмчиос. Ну, тополиный пух аллергии не бывает. Это миф. На сегодняшний день идёт, что такое поллиноз? Это аллергическая реакция на пыльцу деревьев, трав. Тополиный пух, это считается уже семенами. Но они переносчики. Переносчики, они что у нас переносят? Это пыльцу, на сегодняшний день июнь месяц, это цветение семейства злаковых. Эмчиослэн верамзыя, топольмамык борды лякисько мукет будосъёслэн аллергенъёссы. Трос курадӟо нылпиос. Ижкарысь 7-тӥ нылпи поликлиникаын куинь аллергологъёс ужало. Нуналаз котькудӥз 25 адямиез учке. Та вакытэ поллинозэн курадӟисьёслы корка пушказы мускыт омыр кылдытоно, тузонэз ӵемгес ӵушылоно, урамысь пырем бере дӥськутэз воштоно, вуэн гылтӥськоно. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Франциысь Тоннелебен карысь 25 кырӟасьёс вуозы удмурт шаерамы пӧсьтолэзе. Куинь нунал ӵоже кунгож сьӧрысь «Русская душа» нимо хор удмурт коллективъёсын ӵош концертъёс пуктоз. Та ужрад шаерамы ужась «Иж-Женева» калык куспо проект улсын радъяське. Франциысь кырӟасьёс Россие нырысьсэ лыкто. Соослэн туж потэ тодматскемзы удмурт хоръёсын. Соин ик ми дасямы Удмуртиысь пӧртэм-пӧртэм коллективъёсты, кудъёсыз кырӟало но, кудъёсызлэн потэ тодматскемзы кунгож хорен. Франция но Удмуртия со «Иж-Женева» калык куспо проект бордын огазе карисько. Воткакаре быдэс Приволжск федерал округысь егит усточиос люкаськылӥзы. Чайковскийлэн вордскем шаераз «Звёздный час» фестиваль ортчиз. Быгатонлыкъёссэс возьматӥзы ас улосъёсазы вормем пиналъёс. «Звёздный час» со анай-атайтэк кылем пиналъёслы асьсэды шедьтыны, ӧнер быръыны юрттӥсь ӵектос. Со сизьыметӥ арзэ ортче ни. Таяз радэ Удмуртие вуиз. Гала-концерт 4 часлэсь кема мынӥз. Пиналъёс возьматӥзы кырӟаны, эктыны, цирк искусствоын но мукет жанръёсын быгатонлыкъёссэс. Алнаш нылпи юртысь нылъёс удмурт эктонэн паймытӥзы. Тужгес но яратоно номеренызы соос элькун фестивальын нырысетӥ инты басьтӥзы. Мынам нылъёсыным али республикалэн уровеняз потыны секыт ӧвӧл ни, малы ке шуоно, мон куинетӥ арзэ ни ужасько та нылъёсын, и соослы самый главное, наверно, верано сое, что соослы та уж туж кельше. Соосын не сколько кема и трос ужано, сколько соослэн асьсэлэн мылкыдзы вань, соос монэ асьсэос ужато. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.